mi nes I ennill yr ysgoloriaeth, rhagoriaeth yn seicoleg. A do'n i'm yn disgwyl o gwbl. Bydd o ddefnyddiol iawn I brynu llyfrau, bydde felly. Ond ar y funud, dwi'n yn siŵr os dwi'n mynd I gymryd rhan yn y cynllun Erasmus sydd yn cael ei gynnig yn y brifysgol. A wedyn os fyddai'n cymryd rhan yn hwnnw, sef treulio chydig o fy astudiaethau dramor mewn prifysgol arall yn ymchwilio mewn maes fatha arbenigol. Os fyddai'n penderfynu gwneud hynny, dwi'n meddwl fydd yr ysgoloriaeth yn cyfrannu ac yn helpu I ni fedru gwneud hynny. Nes I ennill ysgoloriaeth, rhagoriaeth gan y brifysgol, gyda werth 3,500. Mae hwn yn bod yn help fawr efo prynu adnoddau ar gyfer fy nghwrs. Hefyd o'n i'n disgwyl y ysgoloriaeth so oedd o reit neis. Oedd o'n deimlad wych pan nes I ffeindio allan bod fi wedi ennill yr ysgoloriaeth achos o'n i'n mynd I ddisgwyl o. Hefyd mae'n neis cael clod am wneud mor dda yn yr arholiad o lefel A. O'n deimlad da. Fel ges i'r e-bost, oedd o'n bach yn sioc ac o'n deimlad da gwybod bod yr holl waith oedd wneud yn lefel A bod y werth o'n diwedd. Dwi'n gobeithio prynu adnoddau I gyfres yn llyfrau eitha drud lle dwi'n prynu bach o lyfrau a dwi'n gobeithio safio bach at nywodol hefyd.